O le viiga, o le faamanu ma le faaneetaga, e muai momoli ai laau i Fogaa. Ua aolele ua savini faapuna o Manufou, lagona o lenei aso fou. O lele ua faatalimaua foi se atusisi o le tautai ae, ae se i atu e. Atu e laia o le faamua, o le faapolo ma le faasagi i le Atua, aua o lele ua folau i manu lo ta sa. Lea ua to le lafala ae sisi le laafa aua lau folauga i lenei vaega o le tausaga. Faafetai i le Atua i lou alofa ma lou agalelei. Ua malie o, ua malie malo, ua malie pule, ua faasao i lou agalelei i lau tausiga, ua matou saogalemu ai. I le Suafa manumalo o Iesu Keriso, le Faaao o le Ekalesia, e muai faatalofa ma ofo alofa le Kamupani a le Aufaipese i le susu o lau Susuga i le Taitai, lau Susuga i le Toeaina Nove ma le Faletua, faapea le nofo a Kamupani ma o latou taitai. Loaloa o le Ekalesia i ona itu tetele ma ona itu e fia. Faatalofa foi i uso a Malo ua mafai ona tatou fai tapuaiga faatasi ma molimauina le faafouina o lenei foi masina e ala i le tapuaiga a le au taumafai. Talofa, talofa lava. O le manatu autu ua feagai ma le aufaipese i le faafouina o lenei foi masina, fai mea lelei e viia ai le Atua. Fai mea lelei e viia ai le Atua. Do good deeds to praise God. O le tusi faitau ua maua i le galuega lona mataupu e 9, a o lona fuaiupu e 36 seia oo i le 43. Tatou faitau faatasi mai ai le aufaipese faamolemole. O le matua ua maua i le tusi sa tatou faitauina i le Galuega lona mataupu e 9, a o lona fuaiupu e 36 e faapea: Sa i Iopa le tasi saufafine o Tapita le igoa, e taua pe a faamatalaina o Toreka. Ua tele ana galuega lelei ma meaalofa na ia faia. Sa i Iopa le tasi saufafine o Tapita le igoa, e taua pe a faamatalaina o Toreka. Ua tele ana galuega lelei ma meaalofa na ia faia. O le faia o mea lelei po o galuega lelei e viia ai le Atua, o se faailoga e momoli pe faaleo ai lagona o le fiafia ma le faagaeetia. A o faatinoga e puna ae i le loto ina ua lagona le olioli, ua atagia le alofa tunoa o le Atua. I totonu o lo tatou siosiomaga ma o tatou lotoifale na tutupu ma soifua ae ai, o le masani lea a tuaa ma o tatou matua e faapolopolo, e faaleoleo, ina ia auau le faasoa e le gata o le gasologa o aso faisoo, a ia gafatia le tamaoaiga mo le tausiga o le aiga, a o le soifua e fai mea sili, fai mea lelei mo le tautuaina o le feau ma le galuega a le Atua. E faapena se ata o lo o aumai i le tusi sa o tatou faitauina mo avea ma tatou matua. O lenei tina ua igoa ia Tapita po o Toreka pe a faamatalaina, o lona uiga, ua tele ana galuega lelei ma meaalofa na ia faia. O se tina ua taua o se soo. O le avea ma soo o lona uiga, o se tagata ua mulimuli ma talia meaalofa a Iesu i lona olaga. E atagia i uiga o lenei tina i le tele o ana galuega lelei, e pei ona ia foai atu meaalofa mo e matitiva. O le faatinoga o lona agalelei e le gata i le foai o tupe, a o galuega sa ia faia i ona lava lima, e pei o le suiina o ofu ma ie pauli. O lona tomai sa ia le mafaufau ai e saili sona lava tamaoaiga po o sona manuia, ae ua ia faia se fesoasoani e fesoasoani ai i tagata, aemaise lava fafine ua oti a latou tane, lea ua tele ina le amanaia i totonu o le sosaiete ma le siosiomaga o lo o i ai. O le tagata ua talitonu ma le faatuatua i le Atua, ona o meaalofa, o mea sili, ma mea lelei ua faia e le Atua i le soifua ma le ola. E fa ni vaega ua vaevaeina i ai le manatu autu o feagai nei ma le aufaipese. Vaega muamua, ia maua se viiga o le Atua i lou ola. Lona lua, ia viia le Atua i faatinoga. Vaega e tolu, ia tumau pea le ola fai mea lelei e viia ai le Atua. Ma lona fa, ia fai mea lelei i le Atua, o le faatuatua lava lea ia Iesu. Vaega muamua, ua mafai ona matou tuufaatasia ai le vaega muamua ma le vaega lona lua, ona aofai lea i sona faitauga e toe faapea, ia maua se viiga o le Atua i lou ola, ma ia viia le Atua i faatinoga. Ia maua se viiga o le Atua i lou ola, ma ia viia le Atua i faatinoga. Faamauina i le Salamo e 115, a o lona fuaiupu muamua, tatou faitau mai ai faamolemole. O upu ia ua masani ai le atunuu pe a taunuu manuia se faamoemoe. Aua ne i ia te i matou le Alii e, aua ne i ia te i matou. A ia tuuina atu le viiga i lou Suafa, ona o lou alofa ma lou faamaoni. O le pese a Tavita e taufaatauvaaina ai lona tulaga faatupu i le va feagai ai ma lona Atua e ala i le taitaiina o lona nuu. Le lagona o Tavita ina ia toe faafoi le viiga i le Atua, ona o mea lelei ma mea matagofie ua ia faia mo le nuu o Isaraelu. A o se faamanatu foi mo Isaraelu, ina ia aua ne i galo le alofa o le Atua. O Ia o le Tupu o tupu, o le Alii o alii. E tatau ia te Ia ona faaneneina Lona Suafa mamalu. O le alofa auauna ma le tautua e fetaiai pea ma faafitauli ma luitau i taimi uma, ma tauauauina mate le ola fai mea lelei mo le Alii. Ae ua le o tutusa ai foi le faatinoga o tatou tiute ma o tatou valaauina ia fai ma ona viiga le soifua galulue ma le ola auauna i so o se ala. O le vaega e lua, ua mafai ona matou tuufaatasia ai le vaega e tolu ma le vaega fa. O le vaega tolu e faapea, ia tumau pea le ola fai mea lelei e viia ai le Atua. Vaega fa, ia fai mea lelei i le Atua, o le faatuatua lava lea ia Iesu. Ae ua mafai ona tuufaatasia i sona toe faaupuga e faapea, ia tumau le ola fai mea lelei e viia ai le Atua, o le faatuatua lava lea ia Iesu. Ia tumau le ola fai mea lelei e viia ai le Atua, o le faatuatua lava lea ia Iesu. Faamauina i le Galuega lona mataupu e 9, fuaiupu e 5 ma le 6, tatou faitau faamolemole. A talanoa loa i le upu tumau, o lona uiga o le mausali ma le mauaa. O le natura lea o le tagata soifua e faigofie ona faia mea lelei, ae faigata ona faatumauina ai lo tatou faatuatua, ina ia mafai ona mausali ma le maluelue. E tupu ma faia pea mea uma ma le faamoemoe ina ia viia le Atua. O le ola fai mea lelei, e faamatalaina ai le faatuatua e aufaatasi ma faatinoga. A o le silisili o na mea uma, ia maualuga ai le viiga o le Atua. Ioe o le tala ia Saulo na fai ma sasa e le au kerisiano, le tagata na faasausili ma faatiga i tagata o le Atua. Peitai na oo mai loa le taimi o le Atua ina ua lagona lona faatauvaa, le ala i Tamaseko na faafesagai ai le faamaualuga o Saulo ma tofiga a le Atua. Le Saulo sa faaaogasese lona malosi ma lona lototele, lea ua faaaoga e le Atua e fai ma Paulo, e fai ma Lamepa, a o se fitafita a o se toa o le talalelei. Lea ua faatumauina e le Atua ma faaaogaina mo lana galuega ona o lona faatuatua. Taimi a le Atua e suia ai le tagata tuai e fai ma tagata fou. E le mafai e le tagata ma lona malosi ona tu ma tetee atu i fuafuaga a le Atua i lo outou soifua ma lo tatou ola ma lana talalelei. Ioe, o oe ma au, o le galuega mamana a le Atua. Fai mai le faaiuga o le fuaiupu ua fai ma tatou matua. Ua tele ana galuega lelei ma meaalofa na ia faia. A o la Paulo, o le mea lea na faia ai tatou, ina ia tatou faia galuega lelei o le toe fuataina, ina ia viia ai lona suafa. O galuega sa tapena e le Atua anamua, ina ia tatou savavali ai i aso uma. O lea e ao ai ona tatou manatua le galuega sili ma le galuega lelei na faatinoina e lo tatou Alii, e ala i le faaolataga na ia tapenaina mo i tatou, ina ia faatumauina pea mea lelei ma mea silisili i lo outou soifua ma lo tatou ola, ina ua tatou talia e salamo ma le faamaoni, ma faatuatua ia te Ia i le salamo i le faaolataga ua Ia tapenaina mo i tatou. Ia fai mea lelei e viia ai le Atua, ia viia pea Lona Suafa, nei seia oo i le faavavau, faavavau lava. Manuteleina lau Susuga i le Taitai, lau Susuga i le Toeaina ma le Faletua, nofo a kamupani ma o latou taitai, loaloa o le Ekalesia, faapea uso a Malo ua mafai ona tatou molimauina le au taumafai o lenei foi masina, maloloina le kamupani a le aufaipese. Suafa o Iesu. Amene.